Nah, laju main eh. Aku milih Crash Bandicoot. Aku milih Tiny Tiger. Hebat dak kau main ini? Ngeme aku kau. Nemen aku main CTR di tempat rental PS Wak Uban. Cak iyoan. Yang kalah, coret muko make areng eh. Ayo, siapo takut, Bang? Umba dah, umba dah, umba dah. Ah, kau dak tahu kau jalan pintas ini lah. Nak nyusul. Ini nah, entak roket kau. Kena roket kau eh. Nyusul lah. Nah, nyentak kau nah. Rebut aku nah. Yes, menang. Cepet kau eh. Mantap, mantap, mantap. Sini kau. Main lagi apo? Ayo main lagi.